只有我们持续坚守正确的道路，未来无论经历怎么样的风雨，中国和东盟的合作都将牢不可破，行稳致远。我们各自也能够在合作当中实现更大的发展，更大的进步。十年来，中国与东盟携手前行，相互成就，在世界百年变局之中，成功地走出了一条长期睦邻友好、共同发展繁荣的正确道路。Selanjutnya saya mengundang, kita perlu memaknai semua ini dengan merealisasikan kerjasama konkret yang saling menguntungkan, di mana hal tersebut hanya bisa dilakukan jika kita memiliki trust satu sama lain yang tentu saja harus dibangun dan dipelihara oleh semua pihak. Trust dan kerjasama konkret inilah yang dapat menjadi positive force bagi stabilitas dan perdamaian kawasan. Demikian dari saya dan dengan ini. 中国和东盟取得今天的合作成果，很重要的原因在于，我们都对苦难有着更加深切的理解，我们都对和平有着更执着的追求，我们都对发展有着更加强烈的渴望，我们也对维护地区稳定有着更加务实的行动。